Amen. Tapuk kama parminggota, marid di mahita. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Di horhon hapursuhon nami nasatokin jala naneang, ido hasangapon na sumurong, na lumubi hamuliaon na saling-liling na tuhami, Hami akan naso tumailihon akan natarida, akan na tumailihon akan naso tarida, ay na martikido anggo akan natarida, alay na saliling-liling na do akan naso tarida. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pargugu naso hatudosan. Hodo silehon apul-apul tu akka namarsak roha. Hodo silehon gugu tu akka nagale. Hasi maroham tatak ma akka namarsak roha. Dohot akka nahona pangujunan. Say tatak ma hoi-hoi nasida. Jala palua nasida sian hagogotani. Asa patardi ida nasida, hodo pangurupi, haporusan dohot pangaramoti di hagugutan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jesus.
tangihon hamuma songon sikat ni patik di mingguta sadarion. Ima surat na tu halak Heber biddu 10 ayat 35 songonomma didok. Oppe unang ma bolokkon hamu hiras niro hamuna ay balgado upanei ido sahatna. Atong rap martangi yang mahita dohot mangidogogo tutuhan debata laho mangulahon naho bar tupatik nai. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon naho bar tupatik mi. Amin. Pauduk bema rohatta manopoti dosata dia adupan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala pertalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi maroham midahami dibaheni say sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahok kami di dukon asini roham. Hati koran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatabagabaga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah nunga diarsaiho au marhite sian kadosam. Jala nunga dilojaiho au marhite sian hajahatonmu. Au tutu au sadiri manelesei pangalausim alani hadirioku. Jala dangbe hupai ingot-ingot kadosam. Hasanga pema di debata na dikicang. Amin. Tuhan
hatani debata turpuk epistel de mingguta, ima surat na parjolo tinongos ni Apostel Paulus tu si Timoteus, biduonom mamukka sian ayat 10 sada, sahat rodi ayat 10 onom, tajahama margati soring, jala ayat parpudi, rap hitaman jaha. Alai anggoho halak ni debata, maporus masya ini, pariahima hatigoran, hadaulaton, hapurseaon, holong ni roha, habengeton, dohot labok ni roha. Hupatik maho di joloni debata, na panguluhon sa luhut, do di joloni Kristus Jesus, na makatidakkon naringgan di joloni Pontius Pilatus. Ay dihajujupang nitikina, patarma ibana bahenon ni namartuay, pargugo sa sadesa, raja ni akaraja, Tuhan ni akatuan, rapta jaha. Sa sadesa do naso olo mate, si ingani hatiuron naso tartopot, naso dung di ida jolma ibana, jaladang tarbereng hasang hapon, dohot agugom di ibana, rodi saling lelengna. Amin. Ido sahatna, martua ma akan atumangihon hatani debata, jala na peopsa. Amin. Tahatidak ko mahapursiaw tay, songonahin natidak ko ni dongata sa hapursiawon di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargugo na suhatudusan na tumopalangit do tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba na saday, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya tod di porbadia, adorang suabubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajalo ibana di hao pinarsilang,
Natuat tu banua toru dong ditanam, namulak mangulung di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lauhudul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disimai bana pai mamulak so tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au persea ditod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, do dia sani dosa, do dia tai na madok, mulak mangulu so daging ni halak nang mate, do dia nguluan na sora suda. Amin. Paduan suara kantate harmonik diuduti dohot Immanuel.
Tabigema titing ni minggu namasa di huriata. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 5 Oktober 2025. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, minggu saplonom dung Trinitatis. Topik minggu, nasun badia do debata jala parbinoto di saluhutna. Napaduahon, titing parbogason, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Jonathan Sebastian Pardosi, anak ni Amata, Togurima Pardosi, tubuni inata, sorta boru tapubolon nahinan. Ruas HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Uki. Dohot Orwana, Retno, Gloria, Maralita, Boru Siahaan, Boru ni Amata, M. Parlin Siahaan, Tubu ni Inata, Erni Lumayanita, Boru Nababan. Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Parserahan. Pamasu-masuhon hari Sabtu, tanggal 10 Oktober 2025 di Gereja HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, pukul 10 WIB. Napatuluhon, ruas nataba, mulai sadarion Minggu 5 Oktober 2025, nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Doni Rotua Nenggolan, Inangi Ratna Boru Panjaitan, Rosian HKBP Durian 2, Resort Serdang Distrik 20 Sia, Deli Serdang. Alamat Jalan Nusa Indah 3, nomor 22A, Sektor Perdatam. Napaupaton, Padidion Nabadia. Sadarion Minggu 5 Oktober 2025 di ibadah pukul 8.30 WIB, Patupaon ni Huriata do nunga di Patupa Huriata Padidion Nabadia. Torop ni nama dohoti Padidion sahalak Guarna Eleta Tiurma Nababan. Napalimahon, Situa Pensiun Manang Purna Bakti. Sadarion Minggu 5 Oktober 2025 di ibadah pukul 10 sada, Patupaon ni Huriata do acara Situa Pensiun tu Situa Dr. Anus M. Sialoho, Sian Sektor Halim. Siala naung marumur 65 tahun, hobar tu aturan peraturan HKBP, di sude ibadah pasahato tado tali kasih, tujolo nilanggatan marhite amplop si pasahatota tu Situa Dr. Anus M. Sialoho, songon hamulia tota saleleng marhobas di HKBP Sutoyo. Dung sipul ibadah diuduti acara ramatama di lantai 4 serbaguna HKBP Sutoyo. Ni dohotan ni sude parhalado HKBP Sutoyo, dohot keluarga. 2 kakak perwakilan Ganup Sektor, 2 halak perwakilan Ganup Kategorial, 2 halak perwakilan Ganup Paduan Suara, dohot kelompok 2. Napanopon, Konpen Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin, tanggal 6 Oktober 2025, HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naeng patupahon Konpen Pendeta maringana di HKBP Resort Kelapa Gading Jakarta Utara. Napapituhon kebaktian sektor. Hari Rabu tanggal 8 Oktober 2025 Patupaon ni Huriata do partangyangan sektor di sektor Mayasari. Tuan rumah kebaktian sektor Ima Situa El Silalahi Boru Pasaribu. Alamat Jalan Mayor Jenderal Sutoyo, RT Walu, RW Walu, nomor 10 sada. Dimulai pukul 10 sia 30 WIB. Hari Kamis tanggal sia Oktober 2025. Naparjolo di sektor Kapung Makassar, nama jabui pertanyangani ima keluarga Hasugian Boru Gajah, keluarga A Sigalingging Boru Siregar, keluarga P Sirait Boru Pakpahan Nahinan, keluarga S Butar-Butar Boru Pardede. Maringana di lantai 2 serbaguna HKBP Sutoyo mulai pukul 10 sia 30 WIB. Napaduahon sektor Pondok Gede. Nama jabui partangyangani ima keluarga Situa LP Munte Boru Pangaribuan. Alamat
Pila Jatiwaringin nomor 11 B, Jalan Radar Utara, dimulai pukul 10 sia 30 WIB. Na pawaluhon, Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2025. Minggu 12 Oktober 2025, pelaksanaan Pesta Gotilon di HKBP Sutoyo di tahun 2025. Marhiteon di Papotoho tu sudah ruas, ibadah permingguan hola 2 kali masuk. Ibadah naparjolo masuk pukul 7.30 WIB. Ibadah napaduahon masuk pukul 10 WIB. Dana sekolah minggu ibadah gabung dohot natorasna. Napasiyahon gladi resik manang JR Pesta Gotilon. Hobar tu Pesta Gotilon napar di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025 patu paun ni huriata do gladi resik Pesta Gotilon HKBP Sutoyo tahun 2025 dimulai pukul 10 WIB. Disosoi itu sudah perhalado manang panitia, pemain musik, doho na peserta prosesi asaro. Na pasapuluhon, libur Parguru Malua HKBP Sutoyo. Hari Sabtu sampai hari Minggu tanggal 10 sada dohot 12 Oktober 2025 Parguru Malua HKBP Sutoyo libur. Siala di Patupa Huriata Pesta Gotilon Jala Parguru Malua Asaro Madohoti Pesta Gotiloni. Na puasa 10 sadahon pendaftaran Parguru Malua khusus. Dibuka Huriata do pendaftaran Parguru Malua khusus tu ruas naung marumur 20 tahun tukijang. Ruas nasiar luar HKBP Sutoyo asa dibuan surat pengantar sian gereja Harorwana. Ruas nanaing mendaftar asa mendaftar tu sekretariat gereja. Nasa 12 sumbangan dijalo sumbangan sian guru sekolah minggu 1 set drum pad dohot stem drum pad haperluan tu ibadah sekolah minggu. Lau pasikopo titingon boi mata jaha di titik cetak dohot barcode naung disediaun huria. Songonima sahat ni titing di minggu sadarion. Kor Amahuria. Oh,
puji ma tuhatta jalar taparadi marohatta pasahato piliatta na parjulu sada a sada b marid di mahita. Tapasada marohata martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.
Dihita saluhutna nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, jamita di bagasan Minggutta Sadarion, ima natarsurat di kitab panurirang Habakuk, bidusada mamuka sian ayat 12, tolhastu ayat na pasapulu pituhon. Hujahama dihita saluhutna, songonom madidok. Dahodo ale Jahoba de batakku sian narubi dope, nasunba dia diau, dang tagamon mate hami loasonmu, ale Jahoba, bahen uhum do ibana mabahen, ubahed di patidako, jalabahen pajoraad do ibana, ubahen ojak ibana di baheko, ali duluk batu. Pita situtudo matam ubahen sotar paiday dahona roa, jaladang tarbaheko marsobu-sobu mida pangarupaon, buasa matung paidaonmu pamupusi, tung sippo molo di bodut halak parjahat na tumigor sian ibana. Jala tudoson akadeke laut jolmai di baiko, tudoson guluk-guluk tahe naso maraja. Tung saluhu do disita nasida tugijang marhiti-hiti hail, jala dipapungu di bagasan jalana, jala diojat tu bagasan hadak kadanganna. Alani i marlas ni roha ibana jala marulup-ulup. Di baheni ubain mamili ibana tu jalana, jala manutung dau patu hadak kadanganna. Ay binahin ni ido napu partalianna jala talmis si panganonna. Alay dung songoni tung parumaron nama jalana, jala datan na mamunui akabang soparbigu so marpasadian isido sahakna. Dihita saluhukna na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, raolo dohita marcerita, alay dang porsia halak di cerita tay, tutu si tutudo na tabarita honi, tutu si tutudo na ta cerita honi, alay halak na mabigi, sehirana so yakin tak posea di cerita nata cerita honi. Rabolohu cerita ho tu tonga-tongata taringo tu masa gempa 2024 di hurian na huhubasi hami tongon pembangunan di hati hai. Di sada pagaran Roma gempa ngajongjong be dua tiang neng pajongjong palas-palas Roma gempa tahun 2020 miring ma bangunanon marsak ma panitia marsak maruas ay ngamiring bangunan dana dang adong be lau paturehon alay dung dua rinai Roma muse gempa laos tigor mamuse las marohani ruas, las rohani panitia, sopala mangalului dana laho paturehoni. Ra, boy do halak nama bigi adak toho rai inna. Dak mungkin ninna ra. Suang songoni do nang berita, na diberitahon diturpukon. Molo dituri-turihon. Molo diceritakan gudak kalak naso porsea, gudak kalak naso yakin, buasa dang porsea, masa Tuhan seperti itu? Molo diceritahon berita na masa diturpuk nakin di Habakuk bidusadai, ay buasa boy songoni, adak toho ra ceritami ininna, buasa dak toho ay unik.
asing cara ni debata. Pamasahon akan masa di tonga-tonga ni bangsa Israeli. Dia namasa Rosi Habakuk madapot to debata. Tuhan, buasa saya di pasobuho masa hajahatonon. Buasa di pamasaho. Ragam buasa di pasobuho masa ragam niak kahagidukon. Mengapa Tuhan membiarkan ketidakadilan terjadi di tengah-tengah umatmu? Dengan bahasa yang sederhana, buasa dang dihupo Tuhan bayan. Sianuan, nyobang somon na mangulahu kacahatonon, buasa dang itu dihupo na sida. Ima alu-alu ni si Habakuk. Tu debata. Ay ditatap ibana nung nga martibura biak kadusay. Ditatap ibana nung nga gudang aka pelanggaran kekerasan masa di tonga-tonga ni bangso ni debatai. Sesama mereka saling menindas. Sesama mereka masih hosoman. Sesama mereka saling menyakiti. Nagugu pasiak-siak aka nagale. Dada holani. Ternyata dakolan persoalan masalah pergumulan narosian bagasan ni bangsoi sendiri. Alai Roma muse persoalan, Roma muse masalah, Roma muse pergumulan narosia luar. Datang ancaman dari bangsa yang besar Babel. Komplek ma si taunoni. Si kokma pergumulani. Dangholan sian bagas ro masalah alai rodo muse sian luar masalahi. Ido dia lualuhon si Habakuk tu debata. Aina Roma bangso Babel, bangso nagugui. Jala dipakai debata bangso Babel, bangso nagugui. Nang peso ditadda nasida debata. Nang peso Persia nasida tu debata. Bangsa Babel. Jala didokdo di hati hai. Kasdim. Ima bangso na sangat kuat. Jala marharuan sian diri nasa diri do hati bulon dohot hagugu onna. Bangso Kasdim manang Babilonia di hati hai adalah sebuah bangsa yang sangat mendewakan kekuatan mereka. Hagugu onna sa diri di perdebatahon. Jala ido dipakai debata lau manguhum bangso Israel alani hajahatonna dopak debata. Dan juga tadi dijelaskan bahwa umat Israel yang akan dihukum oleh Tuhan melalui bangsa yang tidak mengenal Tuhan. Songon halak na makail ipapungu tu hadak kadangan. Dung dapok di papungu tu hadak kadangan, dungi dibuam mai, dungi di persaulihon halak na makailima. Sama seperti itu, umat Tuhan diperlakukan dan dibiarkan, diizinkan oleh Tuhan terjadi. Di hita saluhukna, nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, molo songoni hape namasa nakin di tonga-tonga ni turpuk natajaha. Jika itu terjadi pada bangsa Israel dan Habakuk melihat itu semua, nuaing molo tabering di bagasan gulbi ni ngulut tahun. Ternyata buido masa hape si songoni di bagasan perdalanan ni nguluta. Tabiring ragam ni hajahaton. Tabiring ragam ni penindasan. Bahkan mungkin kita sendiri sebagai pelaku. Atau mungkin kita sendiri sebagai korban.
terjadi tindak kekerasan, terjadi tindak kolusi, korupsi, nepotisme, dolan akan asing. Nabui mabain nguluta nakumalia kita. Gabe susah, bobonosan, tumatangis. Dohotlan akka kesedihan-kesedihan na asing. Boy do suku-suku di bagasan rohata. Kenapa Tuhan mengizinkan ini terjadi? Buasa Tuhan pasobomui. Sehira na sumangula di bata. Seolah-olah Tuhan tidak bekerja. Seolah-olah Tuhan diam. Seolah-olah Tuhan tutup mata. Diakka siulahon si songoni. Alani marhiti turpukon. Naing bagas taatusi. Pabahenan ni di bata. Diganup akan masa di nguluta. Ternyata Tuhan itu tidak diam. Ternyata Tuhan itu bekerja. Mangula do di bata. Dan di pasobu ibana. Saluhut akan masa di bagasan ngulu ni jolmai. Tuhan masih memegang kendali. Apapun yang terjadi, dia pena masa di bagasan ngulu ni jolmai. Asam ngolo songoni do HP. Di boto Tuhan do namasa di bagasan nguluta. Tuhan tahu penderitaan. Tuhan tahu apa yang terjadi di dalam hidup kita. Molo parbinoto do Tuhani di bagasan nguluta. Naing di perdalanan ni ngulutaon. Raju mata na adong do Tuhan di labungta. Ketika orang melakukan kejahatan, ketika orang melakukan kekerasan, ketika orang melakukan penindasan, ketika orang melakukan dosa, aina so dirajumi ibana dui ditatap di bata. Banyak orang yang merasa tidak bersalah. Banyak orang merasa bahwa kesalahan, dosa dan perbuatan yang dilakukannya seolah-olah Tuhan tidak melihat. Sehirana diri puibana dang dibering dibatai. Dang diboto dibatai. Iboto dibatado. Tuhan tahu segala kesalahan, segala dosa. Na pinatupan ni jolmai diinganan na buni. Apalagi diinganan na patar. Dihita sa luhut na hinahulungan di bagasan Kristus Jesus. Molotungpe. Seandainya kita melihat perbuatan Tuhan itu pabahenan ni debata di bagasan nguluta. Dausian nata harapon, dausian nata pikiri. Ngamartang yang ngamangido autu di bata. Saya sudah memohon kepada Tuhan. Ngahu pasaha sudena di rohakot tu di bata. Alai buasa songonon di patu-patuhani di bagasan nguluku. Iko ni ngotot tadwa kamanginang molotung sosongon. Na dirohatai di pamasa di bata di bagasan nguluta. Sotung mamurai kita tu di bata. Dang mamurai si Habakuk tu di bata. Dang ditadikon ibana di bata. Tumpe di pasahat ibana pangiduan na tu di bata. Tumpe mangilih-hilik di bata ibana. Tapi dia tidak kecewa terhadap Tuhan. Ainuaing na murah-murajol makecewa. Ainuaing na murah-murajol mamaninggalhon. Molos yudiului pangiduan nai, ya udah tinggalkan. Ketika tidak sesuai dengan apa yang diinginkannya, ya udah. Tadi kon kecewa dohotlan akana asing. Alai turpukon manwarahon bahwa aduldu berbeda rencana ni debata dohot sakap ni jolma.
Alani sekalipun jalan Tuhan membingungkan bagi manusia, sekalipun jalan Tuhan menjadi pergumulan bagi manusia, namun kitab Habakuk ini diakhiri dengan penyerahan dan pengharapan penuh. Walau bencana dan segala sesuatu itu hilang. Pos dorohana, yakin dan teguh, nangpe cara manangdalan ni debatai, berliku-liku, alai dang ditadikon ibana, rope galubang na balga, hok doy mana porsia tu debata. Dihita saluhuna, nahinaholongat di bagasan Kristus Yesus, dito nahot terpukod dotong, bahwa mampu do debata, mamake bangso na asing, mampu do debata, laho manguhumi halak parjahat, marhite-hite halak nau jahat. Nga diulah bangsa Israeli hajahatoni. Alai disuruh debatado akan najumahat muse. Laho menghumi nasida. Asa molosongoni. Dohonot tamahape sotung taripu. Dan sanggup halak menghumi hita. Alam rasa hita natumikos. Sotung taripu. Orang lain tidak bisa menghakimi kita. Karena kita merasa lebih benar. Aibuido di luas di bata. Halak nau jahat siak kita. Halak nau takang siak kita. Halak nau jugul siak kita. Lau menghumi kita. Laho mangarimasi kita. Alai di ujung na anon. Raphona uhum ni debatado nasida nadua. Dihita saluhna nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molotumpe say hirana so manguhumi dope debata. Tuaka natakang najahati. Tuaka pardusai. Sotung mangapir rohata. Ay buasan di luas Tuhani mengulu ay natakanganan holak katabura do naro siapa manganna in narupani. Ay buasa gejang ni umur nian ay soang pangalahoni na dinggenin narupani. Unang madabu hita tu pangapianon. Jangan cemburu terhadap kebahagiaan yang semu. Unang mangapia rohamuna. Tu kesenangan parsatokinan diaka naniadupan ni halak siula hajahatoni. Ay ditikina anon. Uhumon ni debatadui. Molo so dipau barohana. Jika dia tidak berbalik kepada Tuhan, maka Tuhan akan mendatangkan hukuman kepada dia. Ala nabadia du debata. Ala nasokal do debata. Dang lomoro hani debata. Mengida haramunon. Allah tidak suka melihat kenajisan. Ido bana. Dang adong inganan ni akka naramun. Diadupan ni debata. Allah akan murka dan akan menghakimi mereka. Iboto saluhut, diboto debatado saluhut namasa di ngulutak kamanginang. Iboto debatado akan namasa di rohami amanginang. Allah tahu yang ada di dalam hati kita saat ini. Allah itu maha tahu. Dan songojol manasok tahu. Iboto debatado akan namasa. Jala di boto di batado akan naneng masa di bagasan ngulu ni jolmai. Hanya Tuhan di dalam Yesus Kristus yang kita yakini yang dapat mengetahui
masa lalu, masa kini, dan masa depan kehidupan kita. Di bahini tapasahat tapagonggop pemadirita tu ibana. Menyerahkan hidup kita kepada Dia. Pasahat tonggolut tu ibana. Asa ibana laho patuluson saluhut nai. Dio bason tahalas sodo pabahenan ni debata. Di perdalanan ni pakkubasion ni sahalak parhalado ni huriata ima dinanaeng pensiun songon barita ni titing nakin. Di bagasan perdalanan ni haparhaladoon. Di dalam sejarah perjalanan pelayanan ra buido ditatap nasida di nanaeng pensiuni amang sihaloho bohado pabahenan ni debata. Bohado cara dohot dalan ni debata yang mungkin sulit untuk terselami. Maul dia tusi. Alay saluhut nai. Boy tulus, boy merdalan, marhite-hite, haporsyaon na tugu. Di baheni, di bagasan pakkubasion, nang di bagasan pelayanan di tonga-tonga ni Huria, naing matoktong marhaporsyaon, dia pe namasa di bagasan nguluta. Dia pe nataadupi, yakin dan percaya, jalan dan cara Tuhan akan indah pada waktunya. Ulido di ujungna saluhut na sinakapan ni debata. Dang marujung tu arsak, dang marujung tu habot ni roha, dang marujung tu ilu-ilu, dang marujung tu uhum. Alay marujung tulas ni roha do na sinakapan ni debata. Ala ni pos rohata. Yakinlah dalam rancangan dan rencana Tuhan. Pasaut malomo ni rohani Tuhani, unang pasaut lomo ni roham. Asa marlas ni roha hita, ditiki na mangihut. Amin martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan, didinggan ni basam dohot asin ni roham. Di patol hasosa kakmu di tonga-tonga nami di obason. Asa hutad dahami dalam mi. Asa hubuto hami pabahenam mi. Molotung pesuhar. Sian pikiran nami. Molotung peadul. Sian nahuhirip pami. Alay posdo roha nami. Saluhuk na marhapatean tulas ni roha do nasinak kapamu. Buido di patupaho Tuhan saluhut patuluson lomo ni rohami. Dang terbatas huasom. Ido nahu tatap pami. Marhiti-hiti hatam. Di ngulu nami di obason. Tuhan pergugui hami mangulahon saluhut nai. Nang disaddo ruas ni huriamon. Ramoti dongani. Patau na sida Tuhan. Jalatoktong paingot. Dihatami na sida. Asa di bagasan na mangula-ulaw na. Di bagasan haporsyaon na sida. Pabuan na pasu-pasum mo na niula ni tangan na sida. Tuhan, molo tungadong ruas ni huriam na marhabot ni roha, na marsak, na marsahit na tumatangis na gali. Dia penamasa, di ngulu ni saddo ruas mon. Pasu-pasu, pergugui, daoni, jala urupi na sida Tuhan. Asa toktong na sida marpanidangion. Asa toktong na sida magpakirimon. Jala toktong na sida mangaradi. Diragam ni akka, las ni roha nanaing si patupaumu. Ali Tuhan debata. Nang diobaso martangiak kami. Di saddo ruas ni huriam na marlas ni roha. Na naik jabatan, na marutung, na jupang sirokap ni Todi, na marulang tahun,
kelahiran dohot ulang tahun pardongas saripeon. Dia pe Tuhan las ni rohani saddo ruas ni huriamon. Pasu-pasu las ni rohana sidai. Jala toktong paingo na sida di las ni rohana sidai. Pabua las ni rohana manoktong marharuruan sian hodoi. Tuhan nang di pesta gotilon ni huriam HKBP sutoyoon dinanaing patupaon nami songot tadalas ni rohanami di padongan yomu pasahato pilihan nami di pesta gotilon di minggu nanayro. Homa Tuhan na patulus soni, homa Tuhan na mamasu-masu pangaradion nami, asa siyan na manakapi, sahat tu na pasahaton, balga ni rohanami di padongan yomu marhiti-hiti na pinasupasum sa luhut ulaw nami boy mardalad doho dinggan. Diobason huhamaleteho kami Tuhan, balga ni asin ni roham di tonga-tonga ni huriam HKBP sutoyoon. Ala di juhu amanami amang situa si haloho marhubas di tonga-tonga ni huriam. Songon sahalak situa na sida. Jala di bagasan obason di bagasan minggon. Masohot manasida jala pensium manasida. Mau liate matuhan ala di juhu nasida. Laho mamilihod dirina marhubas di tonga-tonga ni huriamon. Par matuhan sa luhut pakubasyon nasida. Tau sangap di guarmo na badiyay. Jala pasu-pasu masadok ak kapoparanna. Asa marlas ni rohan nasida. Paidaida habal gawmo. Ala keluarga. Jala sada dohami di bagasan Kristus Yesus. Tuhan, dia kadusa, dia kapangalasyon nami nagudangi. Sesa masaluhut nai asa tamahami macalo pasu-pasum di bagasan Kristus Yesus. Jalo jala uloy ma tangiang pangiduan nang ele-helik namion. Amen. Tapasahat mapiliata huhut marede.
sahat mahita tu acara pabur hatto situa pensiun sian hapar haladuun di HKBP Sutoyo ima amata situa doktorandus Miller Sihaloho. Marede hita sian buku ede nomor 497 ayat sada. Hurian itu hatta, taida donuaing jongjong di joloon, amata situa doktorandus Miller Sihaloho. Nunga diguhina sida tiki pangulaon na di huriaon. Hobar tu aturan HKBP 2002, dung amandemen patuluhon bidu 27 nomor onom, titik onom halaman 170. Taringo tu pensiun situa. Pensiun do sahalak situa sian hapar haladoon. Molo dung marumur 65 tahun. Huhut masohok manasida sian hapar haladoon di huriaon. Tohonan hasituaon hoddo songon situa nasida. Alani ita mado pasahatot tahamolateon ni rohatta tutuhatta namadongani. Namargugui hon huhut napatauhon nasida. Salilingon mangulahon tohonan nasaha tu nasida. Akup ni unedo pasahatot tamauliate tu nasida. Nang makalojahon tohonani di tonga-tonga ni huriata. Pabor hatot tamanasida lau pensiun. Sialani tabegema surat keputusan pensiun nasida. Surat keputusan pensiun situa nomor 001 garing 07.6 garing STY garing SK garing PS garing Distrik Walu garing 10 2025 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Sutoyo Distrik 8 DKI Jakarta Raya menerangkan bahwa nama Situa Doktorandus Miller Sihaloho, umur 65 tahun, tanggal lahir 7 Juli 1960, alamat Jalan Komodor nomor 44, RT 8 RW 8, Jakarta Timur, Sektor Halim, ditabiskan menjadi situa di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 31 Mei 2009 oleh Pendeta M. Tampu Bolon MTH. Pensiun di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pada Minggu 5 Oktober 2025 oleh Pendeta Anju Saragi Sarjana Teologia sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 43.6 ayat 6 halaman 194 pensiun di usia 65 tahun. Jakarta 5 Oktober 2025. Pendeta HKBP Resort Sutoyo, Pendeta Anju Saragi, Sarjana Teologia. Pakawasian nasida di HKBP Sutoyo, Ima Goar Situa Doktorandus Miller Sihaloho, lahir 7 Juli 1960, ditabiskan 31 Mei 2009, pensiun 5 Oktober 2025, lama pelayanan 14 tahun di HKBP Sutoyo, dari sektor Halim. Nama istri Risdonna Bur Panjaitan. Akaulan nasida saling marhubas di HKBP Sutoyo na Perjolo. Anggota Dewan Koinonia 2010 Saharodi 2015. Anggota per tahun 2010 Saharodi 20. Anggota per tahun selama 3 bulan di tahun 2021.
Jakarta 5 Oktober 2025, Pendeta HKBP Resort Sutoyo, Pendeta Anju Saragi, Sarjana Teologia, Songonima SK Pinasahat Tunasida, Tuamata Situa pensiun. Dihamu amanami situa Doktorandus Miller Sihaloho. Hobar tu aturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga digohiamu pajuun nasaha tu hamu marhubas songo situa di HKBP Sutoyo. Madok muliate du Huria tu hatta napatauhon hamu marhubas. Hobar tu tohonan nasaha tu hamu. Nunga digohiamu panguluyon na pinada tomuna uju majalo tohonani. Di pasaut hamudo na pinangido ni Tuhani na madok sahat ula tohonami. Tamado hamula tehonon ni huriaon pangulaw muna na salilingon. Jala sude ruas mangidohon. Ang giat di jalo Tuhani ak kapakubasyo muna gabi pilihan na husus. Jala mabuan pasu-pasu dohot patuguhon haporsyaon ni akka ruas na hinubasam muna. Dihamu amanami situa Doktorandus Miller Sihaloho. Mardongan posniroha di debata ama dohot anak na Yesus Kristus dohot tod di parbadia. Pensium mahamusian ulaon hapar haladoon HKBP Sutoyo Resok Sutoyo. Sai di pasu-pasu tu hatta maakka pakubasyo muna na salilingon. Jala diramu ti mahamu dia ka ari-ari ni si dalana muna ditikki nanengro. Amen. Martangiang mahita. Ale debata nami naguk asi dohot holong ni roha. Mangasahon holong ni roham. Hupasahat hami hamolateon ni roha nami. Ala pangurupyomu maparguguhon na posomon sa liling marhubas di huriamon. Nunga sahat diula tohonan na pinasahat mi. Say bay mamarparbui pakkubasyon na. Jala tupaki, tau patuguhon haporsyaon, dohot pakirimon di ruas ni huriam, di hanguluan sugut. Molotung pemasohot siyan haparhaladoon, say palas rohana, jala pahipas, asa toktong marsitutu mangula, mabuajol matuhaluaon. Tangan munagok pasu-pasui mamanugu-nugu nasida, asa toktong manaili ibana tuho, pasu-pasu keluargana, iya nakonna, dohot pinoparna, asarap mangulupon pasu-pasu na nilihommi, pinuji maho, Tuhan ala sudi dinggan nibasam. Amin. Pasat tami ma tu parhalado per tahun lau pasato cendramata dungi madokata manon songon na tersurat di acara ta.
Maulatema upasat tamima lau madok hata mewakili ruas ima amang M Habiahan. Shalom. Mohon izin Amang Inang, saya mewakili Ruas untuk memberikan ucapan terima kasih kita kepada Amang Sintua Sihaloho. Izinkan Amang Inang ya. Nahu parsang api hami Amang Padita Resort dohot udurana. Nahu parsang api hami Amang Situa dok parhalado saluhutna sudina. Puji Tuhan, kita boleh pajupa di Tikion di bagasan Hasehaton. Tuamang situan nami nang pasiun, mau liate di pasat rohanami tuhamuna di pakko basamuna di saluhutna di Huria HKBP Sutoyo. Napa dua hon mangidu maaf kami. Dia kasala na di bahen hami dia ka pakobesyo muna na subuh tarjalo hami. Harapan nami ditiki masa-masa pesiuka manon bui bebas bui marsaur musehita ditikelas niroha songon hata nabisuk madokon adong dalam bentuk pantun. Menanam padi di sawah luas, petani bekerja dengan giat. Selamat memasuki masa bebas, nikmati pensiun dengan pikiran sehat. Ima hatasya kami, salam sehat, Maulate. Pasat tamima madok hata mewakili Parhaladu. Shalom, selamat hari Minggu Madita. Parjolo sahali, tamasi tutu, do mandok mulia hita tutuhan, ala didongani, asi, do tenggani rohani debata, boy hita mar minggu di bagasan sadarion. Didongaku parhalado, mangido izin, ami, ala dos tahita, ngadi totuhon kami mewakili sian sangkatan batung kami pena pasaton sudah mah hita pasaton ate mau lihat mah di amang Pendeta resort nami dot sudah pelayan full timer di Huriata pas di hari sadarion pensiun mah dongan seangkatan nami ima amang sintua M. Sialoho. Tiki hami ditabalhon tiki 31 Mei 2000 sia 10 halak hami. Opat ma naung pensiun sia kami na 10 parjolo ma amang situa sabar lumban gaul, situa Ade Panjaitan, situa Ariano Sitorus, situa Luhut Marbun, sada madongan nami naung madapon tentuhan na amang sintua ABF siahaan palimahon ma amang situa Sihaloho. Opat nari hami naso pensiun seangkatan amang sintua Hitman siahaan amang situa Dopak Tabunan SRT Sunurat dohot hami ma sada nari siana 10. Jadi Dina 10 sonari amang situa sakalo palimahon ba mandok moliate mak. Kami itu pelayanan kebersamaan naung tadalani ate amang situa. Saleleng hita 16 tahun melayani di Huriata termasuk mah di sektor Halim.
Di kebersamaan tai banyak pengalaman yang kita jalani. Banyak lika-liku di Huria ini yang kita telah lalui. Yang paling berkesan adalah ketika kita di dalam fungsionaris Huria, kita berani memperbaiki apa yang harus kita perbaiki di Huria di dalam rapat Huria 2019-2020. Itulah pengalaman kita fungsionaris Huria menyatakan kalau kita tidak bisa menjalankan apa yang sesuai dengan aturan, kita berani mengatakannya dan kita menyatakan sikap kita walk out dari rapat Huria. Karena apa? Kita mau menyatakan kebenaran. Dan Amanglah di situ yang pertama kali kami ikuti berani menyatakan. Ini pengalaman yang harus kita catat untuk memperbaiki Huria. Ada pula kekurangan-kekurangan kita di dalam pelayanan, kita akui dan kita minta maaf sama Huria. Buat pelayan di sini, terutama dong aku si tua, saya juga mau mengatakan harus kita ingat prinsip Hita Dosaunari, Hita Haduan, Hita Sogut. Mari kita bersatu. Selama 16 tahun kami melayani, saya bisa belajar secara pribadi dan ada yang saya pelajari. Jangan sampai kita mementingkan kepentingan kita dengan menggandeng pelayan full-timer atau sebaliknya. Full-timer menggandeng kita Prahalado, Sintua untuk kepentingannya. Inilah bocor terjadi pergolakan di Huria. Mari kita belajar, koreksi untuk kita. Saya mau sampaikan di sini supaya kita kedepannya sadar akan hal ini, supaya baik pelayanan di Huria ini. Itu yang mau saya sampaikan. Jadi saludari mulian tema Amang Sintua atas kebersamaan di pelayanan, dan kalau ada apa yang sampaikan tidak berkenan di hati kita, saya mohon maaf. Tapi saya lebih baik, sikap saya adalah saya lebih baik berterus terang daripada berterus gelap. Gak mau saya harus menyatakan apa yang sesuai dengan prinsip. Itulah saya. Jadi saludari udokon mulian tema. Mohon maaf mak melodong akan asal di pakatayon. Sohon ini mana Bu Posat? Oras mandita salutna. Namangihut mangapuma sian situa nong pensiun amata situa si haloho. Oras madihita salu na kadamang dainang na hormati hami amang Pandita Resort do sudi tehe Pandita na full time di HKBP Sutoyo songoni dohot tu dongakku Parhalado salu na kadamang dainang talumubi ma di kadamang dainang na hadir abala di Tikyon Las Roha diak katangyangmu boydo tulus hami ima di acara purna bakti apala di sadarion dilas ni rohanami saluhuk na doa kayanak kon narong dison ipangido hami niyan asa tusomma akayanak kon nami alaon nama tikina Madok maulete Tuhamu saluhu na kadamang day ng ruas ni HKBP Sutoyo. Anak ko nami Bapak si Jagar, mari ke sini. Sama hela kami manihuruk dan simbolon. Bawa ke sini sama pahopu. Lek kamu satokin waktu di hami at emang inang sabar hita satokin. Ayo. Cepat.
Jadi udah. Jadi omma keluarga kecil nami akadamang dainang di pasu-pasu tuhatta do hami ipakilalau kami do sudah dengan bahasa ni tuhatta di palumehon aka ianak kon nami songoni do pahopu songoni ma terlumubi dohot di pelayanan nami di huriatta totong do di pasu-pasu tuhatta sudah aka ianak kon nami on terpasu-pasu do di son do pahopu nami tardidi di son mulai di tabalhon jadi situa di sonne ido noho pasahat tami di basa-basa ni Tuhan di hami totong hami di pasu-pasu do di bagasan hai pasok kami dia kadamang dainang di pelayanan nami satok kijo asahupa torang satok keno oma anak nami marboru parumain nami boru pajahitan hela nami manihuruk sare pahopu do anak nami nakis sare pahopu lagi di yabing dope lagi murum dohot ima hela nami boru nami simbolon na baru soho pinasida na di bulan Agustus sinon tung mas saylas rohanami songon hupatad dahot tuhamu ala nilas ni rohai ala ni pasu-pasu ni dibata salu na inon manani pakilalau kami selama mengulah kami di huriaon tung dinggad do huriat taon mardala selamon songoni mado tu ari akan mangihup pe asa tong ma di bagasan haringganon dakkolak kami terpasu-pasu sudido hamu di pasu-pasu Tuhaninon tong mahita marsiho tu Tuhaninon manang bohape pardalan niya kangulutta sigano pari tong mata pasahat tu Tuhani songonido nang hami manang bohape pergumulan na diadopi hami di pardalan ni pergumiton ni pardalan ni ngulu nami tong do holan maporus tu Tuhani do hami ido amang inang songoni ma dohot tu dong aku parhalado asa tong solid hita mangula di huriaon songon naung biasa tadalat ton jala molo adong akan nalubi hurang na selamaon mungkin adong perbedaan pendapat tasalpuhom may siya bagasar rohatta holat tutuhani do hita maporus dangarong siyandal honotta selain Tuhaninon ido molo songot tuaw say anggia ma hita saluhu na totong di pasu-pasu Tuhan do keluarga ta akay anak ko tapi saluhu na imana boy di pasat tami salinari mangido maap kami tu duang aku perhalado terlumubi ma tuak karuas ido kemampuan nami na marhubas di huriaon nasa tolak ni gogo nami molo adong akan nalubi hurang akadamang dainang isom mahami mangido maap say di pasu-pasu Tuhan ma dileam mado ahi pasod di hami madalat ton ngulunung pardalani ngulu nami natongdo nang pepensiun au tongdo pe iko melayani au di keluarga baik aka perpungu pe nang dihita pe molo adong namangido naing pasahaton imahatani Tuhan hami siap dotong songon nang hudalaton selamaon tuak kapunguan-punguan do aka parmargau pe saluhu na tongdo dipake aka ruas saluhu na moleate mari Tuhan di pargogoy hami na mangula selamaon di huriata songonima nang di padita nami amang padita aju saragi mauleate mamang dang mengharap hami sabutulna naikon padita resot tugatorop hiaddo nanaing ima songon pelepasan purna bakti hami apala ditikyon
alai ala situasi do kondisi di patudu Tuhan ido nang tuhita terlumubi tu amang ma napasahaton songon SK pensiun di hami apaletikon saya margogo mamang diperbisui Tuhan ima amang mangula di huriat tahun ni jala di pasu-pasu mahita saluhna songon ima nabuhi di pasahatami tuak kadamang dainang songon idong aku perhalado sahalinari mangidoma hami disudi akka nalubi hurang siak kami butima siak kami mulai atema mulak mahamu tunya namuna. Marede mahita sian buku ede nomor 435 ayat 3 las jongjok kita saluhutna. Tapasahat mapilian na tapapungon tuadopan ni debata martangi ang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni Roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho.
Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasarhom madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita salutna.